I don't need you, I don't need you. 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 Yes, oke. Guys, sepatu Flavio saya pesan dari Akulaku, dan ini wujud kardusnya. Nanti kalian bisa lihat di video berikut ini, nanti saya tunjukin unboxing sepatu Flavio dan Boston. Oke, let's go, mari kita lihat videonya. Let's go. Oke, dan video berikutnya ini saya beli sepatu merek apa namanya, Siko. Ini saya beli di Akulaku. Harganya cukup mahal untuk manusia seperti saya. Kita langsung saja unboxing. Taruh bag dulu. Sebelah mana ya? Oke. Lihat di sini. Ini sepatunya. Oke sini. Alright. Yes. Tarik. Dan voila. Flavio and Boston. Langsung saja kita buka. Jeng, dapat kaos kaki guys, kaos kaki gratis dari sana. Dan apakah ini isinya seperti apa bentuknya? Wow, ini gede sekali guys. Bentar ya guys ya, saya coba dulu apakah pas. Oh, ternyata pas guys. Pas sih gitu. Nah, seperti ini guys ya. Ini udah saya pakai. Ini kulit ya, bukan kaleng-kaleng ini. Oke, ini ukurannya 42 guys, size nya. Dan di sini ada tertera the leather craftsman. Oke, mantap. Apa itu artinya? Nggak tahu lah, ntar cari dulu di Google. Ini modelnya pakai tali seperti ini. Oke, seperti ini guys ya. Ini bawahnya karet, bisa buat kerja, bisa buat kalau ada acara-acara seperti itu khusus, bisa juga. Nah, ini sepatunya saya pesan dari hari Minggu malam, dan tadi sore
hari Selasa sore sudah sampai, dan ini wujud dari pesanan saya kemarin. Nah, jadi gitu guys tadi unboxingnya. Nah, ini recommended banget ini guys, sepatunya lumayan bagus dan harganya juga sesuai dengan sepatunya, dengan barangnya. Ini bagus, dan terima kasih atas perhatiannya, sudah menonton, dan jangan lupa subscribe, like, dan share video ini. Oke, jangan lupa teman-temannya suruh subscribe, jadi biar channel ini tetap terdukung oleh masyarakat yang menonton. Dan cukup sampai di sini. Terima kasih sudah menonton. Wassalam.